Tähelepanu, tähelepanu! Aeg on saabunud. Aeg on kogu kuningriigi suurimaks palliks. Kõik kogu kuningriigi neiud ja noormehed. Vanuses 16-20. Olete oodatud homme õhtusele pallile kuningalassi. Sellest tuleb kõige suurejoonelisem. Kõige erilisem. Kõige vapustavam pall kuningriigi ajaloos. Kuid see pole mingi niisama pall. Selle palli eesmärgiks on tutvustada ennast kuningapäeva ning anda kolm põhjust, et miks ta peaks just teid endal naisiks võtma. Tuletame meelde, et alla 18-aastastele on alkohoolsed joogid ja tubakatooted keelatud ning suitsetada palume ranget vaid selleks ette nähtud alal. Pall kuningalossi! Mida sina loodan? Tänaval vaatan naised ainult mehikil on vähemalt teekord. Just, ja mis sul on? Ma tean, mida sa vajad kõrge. Tõmba ka heaga tagasi. Küll mina juba tean sinu ikkile 12. lõppevaid tiile. Thank you.
see on vapustav. Arve, jaa, kui kuninga pole siin näed, anna sinu käes on kui sula või. No, okei. Istu nüüd siia, kui ma mukin siin veidi. Tegelikult see kuninga poeg on hästi ilus. On jah. Ma olen teda isegi näinud ühe korda. Tõesti või? No, nüüd pole. Ma olen aia taga, mis loob. Ma käin siin. Tulemus kõige erilisemale. Kõige suurejoonelisemale. Kõige eksklusiivsemale pallile kuningriigi ajaloos. Siia on kogunenud kõige kaunimad neiud ja noormehed. Üle kogu kuningriigi. Tuletame meelde, et alla 18-aastastele on alkoholsed joogid ja tubakatooted keelatud ning suitsetada palume langeid vaid selleks ette nähtud alal. Tervist, teile kõik nüüd imekauni kuningriigi elanikud. Oleme kõik täna tulnud siia, et teid väärikalt aega ning enne kõike leida minule just see õigepool. Te kõik teate, mida tegema peate. Nii et alustame. Me oleme kahekesi, kes kahekesi oleme veel ilusamad. Jäägi meid ilusamad. Ja teie peast see meie sest kaks on alati parem kui üks. Järgmine. Tere austatud kuninga poeg. Mina olen kullakeppe ja noorin tütar väikesest metsatalust. Nüüd teie peaksite mind valima, sest ma oskan imeväe kulda kerrata ja kui on ilusad juuksed. Järgmine! Mina olen sind omale meeks taha, aga mõtlesin äkki ta sinu kõrte tiilda. Ossa issanda sarvine! Kus sa siis oled? Kes su sisse lastis? Mine, mine! Oi, vaatsid seda! Tere, vaatsid kui minu poeg. Mina olen tõukadrina ja vähemalt kutsutakse mind nii. Oskan väga hästi kodudeid teha. Mu keha on perfektne. Mul on ilus laulu hääl. Näh, teie kõrgus! Sa läbe vabu mamma siin kõrgusti kõtta. Ta väärib kõige rangevalt karistus. Olgu nii! Issun, unustame selle jubele kogemuse ja läheme edasi. Oh, kes on järgmine? Vabandage, kui vana teie veel olete. Inimene on täpselt nii vana, kui vanana ennast tunneb noormees. Nüüd aga astumine teed. No nii, olgu, lase tulla. Ma pole küll enam teismelise eas, kui toorel sellegi pole. Olen lapi, muidu olen koduperenaine, kuid teen kõike, mis vaja. Lisaks sellel olen meil igas kui krutskeid täis, nii muudan siit kõige õnnelikumaks poisikeseks kogu ilmapäev. Paistab! Et olen leidnud selle, keda otsisid.